Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Endang baka ke ngelama tu. Penatai aku ka merindang kita becherita kita ngena cherita kenang udah disedia ke ba channel aku tu nyadi bela nemu ditu. Dua iti cherita ke selalu dep silih ka aku nyadi ke pagi tu datai ba maya aku ka nampung ka kita cherita chat. Nyadi ba tus. Tusun ke 17 ditinggalka aku naka sida ke baru ngenataika diri ba menua Engkari lalu ngemai bala sida tuai rumah munsang serumah Minah. Kenu ko. Nyadi pemindah sida tu endang udah diputuska laban nadai nemu. Munsuh ke bukai ke agi berita tegal kering semak sida dia. Nyadi dulu suba bisi iya ke enda entu alah dikerari ke sida iya kala pia deko. Tang lebuh maya sida chat ke datai kia suba udah ambih nya. Ketuai munsuh ke betuai ke Sapung udah ditemu ke Achat maya nya. Nyadi enda sida nemu ari nya tuai rumah Munsang lalu mutus ke sida iya ngayau tunga ke Palin kin. Pia deh ko. Nyo ninga utai baka nya tak pemai meh kami tu laban kena nemu menua tu dini ko kita. Pia deh ko sida iya bejako enggau tuai rumah Munsang. Iya nadai ga endur bukai betemu aku unggal. Nya ja meke agi berita andal orang tunga kin. Tang menya jauh. Pia deh ko tuai rumah Munsang. Nyadi ninga baka nya. Ih aya nama utai ke dikira kitai jauh semak. Pama kitai ngiga rita ngiga nama ngangkat kediri. Jauh petuju kitai kering pelaban kitai meh. Pia deh ko Achat tadi. Nyau ba amat Achat tu sekali tu. Nya meh enggai diuji uji enggai deh sebut sebut orang ke endang amat tegal kering. Baka sida Achap tu. Kenu ko nya. Nyadi udah aum nya diputus kenu ko sida lalu meri peluang ngagai orang ke rumah nya besedia kediri nyadi timpuh sida iya enda bangat lama dia kira tiga hari aja. Puang. Hari keempat nurun pia deh ko. Laba utai bukai baka sida terabai endang sigi udah bisi sangkuh. Endang udah bisi. Laja aja utai ke patut disedia ke orang ke ba rumah nya deh. Orang menua tu ga endang suba semampai charut enggau munsuh. Enda tau nadai ngembuan utai ke kena ngering kediri, kena nyaga diri. Nya kebuah enda lama timpuh diberi. Achat. Achat ke ngempu aum tu deh ketuai kayau sida ditu. Taja pa nya ngusung tuai rumah Musang kin. Nya nama deh naka meh sida besedia ke laja maya timpuh tiga hari nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang timpuh sida ketiga hari bemalam ba rumah Musang dia. Amat tak penuh ga ruai sida sida serumah nya laban bala pengayau ke datai ari menua kitai sepiak tu deh. Kenu ko. Nyadi kitai nyau ngenang bala sida sugi, sida binjung, sebit enggau silin. Maya nya kenu ko cherita malam keterubah sida ke datai kia. Gaga amat sida tu meda bala sida kelanang, sida sigi, sida ugai mayuh meh bala sida jumput, sida sentu, sida manggang enggau Bala suba deh pia mega Achat enggau Achuk tang Achuk temu sida udah jadi enggau anak dara tuai rumah Munsang suba iya ke nama dara nya. Nadai meh sida kiruh nya. Nyadi sida gaga meda orang bukai nya. Nyu ngelingut-ngelingut kediri. Kenu ko. Bisi meh sida ke bejaku lawa amat meh kita wai datai nadai padah nadai pemulai ari tu suba nadai ga kita berita nadai ga ka bejalai kitu baru tebuh te pulai ngenyit pulai pia ga. Nadai bejaku nadai berandau kami dulu. Pia deh ko sida sugi binjung sebit enggau silin kenu ku cherita. Nyadi ukai enda bisi dabas sida iya nya suba tang nya meh maya ke ngabas enda meh sida nya lalu bulih. Deburu sida nya pulai nyadi nyu mantul malu sida enggai ngabas agi. Au nya ke bendar ukai tak muru amat sida nya suba. Nya. Nyadi tu meh kitai nyu nemu nya iya datai baru nyu lain jaku sida iya. Kenu ko sekali maya ke nganti dia nyau malam kedua kenu ko cherita enda ga sida. Kelanang, sida sigi ugai enggau bala ke bukai ngabas sida nya ke tadi enda enda da abas. Maya ke nganti dia, udah datai dia baru jaku orang udah manah enda enda ga sida ngabas. Nya peda hari siti kenu ko cherita pansut pagi nya orang indu agi. Ngeliu-ngeliu laban nya malam kedua deh. Ooh nganti meh nya ngicha ke nya engka ka bisi datai. Nyadi nyo apus malam kedua nyadi pegila ka nurun ba malam ketiga sida ke dia ka nurun ngayau ngagai menua Palin. Nyadi danti sida baru ga bala sida Kelanang sigi ugai enggau bala ke bukai nya. Datai ba malam ketiga enda ga sida nya ti data ngabas laban ke ka ngayau. Engka nya nya kini enggai rindang enggai nundi diri muni diri. Engka baka nya kini runding bala sida Kelanang tu kebuah enda ngabas. Sekali pagi nya laban bala sida Sugi tu udah nemu timpuh. Pagi nya sida nurun deh tang meh nyu tiga malam dia nadai datai. Peda pansut meh sida iya ari bilik kenu ko cherita. Tang nekup nekup ke pintu ringat meh sida nya tadi. Meda bala sida kelanang lalu enda ngabas. Kenu ko nya nyadi orang ke tuai dia enda nemu utai ke keringat ke sida nya pansut keluar lalu nekup pintu pansut ke tanjung. Kenu ko nya nyadi pagi nya bala sida lalu nurun ngayau endang udah datai ba timpuh deh orang bukai ke enggau pan nurun magang-magang. Nyau bejalai meh sida iya ninggalka rumah sida. Munsang dia. Nyadi kenu ko cherita, laban Munsang ke nemu agi kini ke tunga menua dia iya dulu. Udah nya lalu ditangkan ka Chat enggau bala bukai laban iya nemu pejalai tunga menua kia. Nyadi tenda berasai sida bejalai lalu terengkah ba. Menua munsuh iya ke betuai ke Sapung suba. Dia meh Munsang lalu madah ngagai Achat, Nyah, agi ingat ke tu dih Gat? Pia deh ko tuai rumah Munsang bejaku enggau Achat seduai Achuk dia. Lapa kati ku nemu enda ingat. Ditu meh kitai ke bendar betachah enggau munsuh suba. Nama nadai tinggal lalu meh nya tang nadai beranak beteresak meh sida sebelah tu. Pia deh ko Achat amat tak anchur terus sida laban kitai suba. Au nya baru iya amat lus enti te bisi siku dua ngerari kediri enda patut nadai anak nadai teresak maya diatu. Udah lama ga tinggal enti bisi rari. Pia deka Achat enggai nyadi beranak enggai nyadi beteresak sida ambih laban kitai. Tak enda ngira biak tuai mit besai indu lelaki endang pepat magang suba. Dini nya ka agi bisi tinggal pia deka tuai rumah munsang nyaut Achat enggau menantu iya Achuk. Kenu ko nya. Nyo nama deh orang bukai dia penemu dicherita ke sida iya. Laban rampa temawai ke endur nya danang utai ke tebas emperan dia endang chukup besai dipeda sida iya. Reti nya panjai rumah dia suba deh. Kenu ko tang menya udah nadai utai agi. Laban sida tu amat tak bekau-bekau tunggul iya aja laban tebelian ke tunggul rumah sida enda nemu jai deh semampai dipeda iya nya. Nyadi tak bejalai ga sida iya enda jauh ari nya baka nya ga bisi meda rumah orang tang meh rumah orang nya nadai mensia ga nguan dia. Kenu ko cherita sida. Musang tu nadai ngalah ke rumah iya ke dipansa sida kedua kali nya deh, dua iti nya. Tang meh rumah nya udah nadai mensia, rumah nya agi meruan. Bisi dipeda dia. Tang menyau repa rumah nadai dikachau orang, nadai jai. Tang rumah nadai duan orang. Alit ati sida. Nyadi tu rumah munsuh meh tu. Pamai tunga kitu enda patut rumah bala kitai bisi ditu nyau bekampik enggau sida iya. Kitai ke meda rumah munsuh ke betuai enggau sapung sapung ba kin ke agi ke paza kitai tadi. Tang tu enta narai mensia kini ke tunga mensia ditu pia deh ko tuai rumah munsang. Bejaku enggau bala sida dia. Nyadi laban hari ke nyau umas iya endur sida ngenatai kediri ba rumah ke kusung nadai duan orang nya tadi tang balat amat dibalut akal melabu macham meh. Kenu ko manah bemalam kitai ditu. Pia ko Tuan Rumah Munsang laban pejalai kitai tu agi jauh enda nemu ni. Maya kitai ke datai ba menua munsuh. Pia ko tuai rumah munsang nadai utai diperumban. Diperumban ke empain kitai tu datai lagi menua tiga hari tu da. Pia ko tuai rumah munsang bejako enggau bala sida dia. Barang kudik kami tu aya. Pia deka chat, kami ga enda nemu utai tunga kitu. Dik ke nemu jalai tunga ngagai palin kin. Nyadi ti bemalam ku dik bemalam ga. Betul tu bemalam ditu. Kada ke bisi rumah kusung nadai orang nguan ditu meh kitai. Pia deka Achat bejako enggau tuai rumah Musang. Nyadi bala bukai pan setuju enggau sida iya bemalam dia. Pemayuh sida enta deh nadai siko mantah kenu ko. Nyadi runding sida ketuai mayuh utai disangka laban ninga jako tuai rumah Munsang sida iya nadai kala ngalah ke rumah nya bisi sida iya bebuti enggau munsuh ukai kiya tang orang ke ba rumah nya tau nadai enti rumah nya dalah ke munsuh tentu retung ditunu orang enti inya ambi iya tang tu enda nyadi nyu panjai runding sida iya dia. Kenu ko cherita nya, nyau kepuas sida iya ke berunding nyau datai ba runding ke nyelai. Lain lah utai tu pia deh ko bala sida tuai rumah damu nyadi pia mega. Sida tuai rumah Jenging, tuai rumah Giling nya orang ke tuai-tuai agi deh lalu bejako dipelaba ka aku enti munyi ku dek nya unggal tuai rumah Munsang. Kita enda ga kala ngayau kitu. Nyadi rumah tu tak nadai duan orang utai ke satu disangka aku pia ko tuai rumah Jenging. Angka orang ditu nyau takut meda raja berani ke betuai ke sapung udah alah laban kita sida ngerari kediri. Pia deh ko. Tuai rumah jenging bejako enggau sida dia nangi ke enggai ke ditapat kita. Nya rumah tu enda ditunu. Pia deh ko sida iya. Angka amat utai diperagam deh nya unggal. Pia ga ko tuai rumah Munsang enda ga runding kami tu datai dia. Pia deh ko tuai rumah Munsang nyaut tuai rumah Jenging. Nyadi Bejako ga tuai rumah Giling. Enti enda pia, nya engka amat utai ku dek nya tang dep pelaba ka aku rumah tu panjai endar. Enti ketegal nangi ke dikayau orang enda patut sida tu bangat nangi rumah ke ngemanjai tu. Tentu ga tu. Bisi duan orang ke berani tegal kebuah rumah tu tau panjai. Tang kitai enda nemu semina kitai laban ke ninga kita nyebut sapung ga raja berani orang ditu udah ambih laban kita. Tang utai ke dalam peragam aku pia ko tuai rumah Giling kada enda orang tu bisi ngerari kediri. Anak-anak rumah orang tu berantu. Pia deh ko tuai rumah Giling nyadi angka tu enda lah wan sida iya. Nya kebuah sida tu tak ngerari kediri ari tu. Pia ko tuai rumah Giling nyadi nyau ngerejang bulu sida ninga utai ke berantu. Enti iya munsuh angka nadai sida tu. Nangi deh kenu ko cherita. Nyadi maya nya hari nya udah umas iya. Ka laban udah diputus ke bemalam dia. Malam dia meh sida iya. Nyadi iya ke begiga kai utai ke dempa sida iya bela begiga kai. Kelia ukai nya beleman te angka angkat ke batu ga giga gerama semua nyadi nyumpit sebelah nya. Laban rumah nya ke lama ditinggal ke orang bisi meh sida tupai burung iya ke semak nya ke disumpit sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu tadi. Lalu ngintu utai ke ulih sida iya laban enggai nyadi mindah agi ari udah umbas iya lemai nya. Dintu sida iya utai dia udah nya sida iya lalu ngintu diri makai. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke udah makai kira baru ka silau-silau achat nyau berasai lelak. Pisit endar achat tu nguap. Enda kala achat beketu. Nyadi sida bukai pen bekenya mega merening achat nama igat achat yen enta enda kala tumu tinduk. Enta enda kala nguap bekenya maya kitai ke agi berandau agi betunga. Pia deh ko sida iya alit enda ati. Laban achat tu endang temu orang ukai orang ke lembau deh laban teleba tusah ari mit. Nyadi sekali tu mata iya tak ngemai tinduk tumu. Orang bukai agi betekucheh berandau dia. Kenu ko cherita tak enda mukai-mukai nyau lelap. Mata tu udah achat nya tadi. Maya iya kelelap dia iya mimpi betemu enggau Apai Migul baru. Achat tu suba tulung Apai Migul. Nyadi dalam mimpi iya eh achat anang tinduk agi dek dani dek. Nyadi rumah ke endur kita bemalam tu berantu rumah nya. Nya kebuah orang ke ba rumah nya nadai dia rari ke antu. Nyadi kira dini hari bisi antu nya datai kia. Pia deh ko Apai Migul kita enda tau enda sedia ngering diri. Nyadi enti ulih lunga iya ke ditangkin kita ba ilang kita besi ke mit nya tunu kita ujak ba tanah pagal ngagai rumah nya. Enti enda pia. Mati kita laban antu nya, laban antu nya beraban mayuh. Pia deh ko Apai Migul bejako enggau Achat dalam mimpi iya. Kenu ko cherita nya, nyadi dani Achat tekenyit iya. Nyadi meda Achat nya tedani ngenyit laban orang bukai sigi empai tinduk. Lemai hari deh nya baru agi berandau. Dia meh sida lalu nanya Achat, Neh, lapa deh Achat? Nama utai ke ngasuh deh nyut tekenyit pia eh? Nama mimpi? Pia deh ko sida iya bejaku enggau Achat nya tadi. Heh. Iya bisi mimpi tak enda entu lantang enda. Pia deh ko Achat bejako sida. Iya nama mimpi deh Achat. Tak tumu enda mimpi tak benung berandau kami tu. Pia deh ko bala bukai ga. Enda aku tak mimpi deh padah ke orang rumah tu kebuah ke nadai orang berantu rumah tu. Nyadi kira dini hari antu nya sigi selalu datai kitu. Tang enti kitai enda ngering diri enda besedia kitai mati laban antu nya laban antu nya mayuh. Pia deh ko Achat madah sida. Tang enti Achat angka amat enda ulih antu nya laban iya ke bisi orang nulung. Kati ko orang bukai deh nya. Laban antu nya mayuh. Mal ga antu tu enti dipeda baik agi nya engka nya enda dipeda. Nyadi ninga Achat tang madah munyi nya. Eh. Pia deh ko bala orang ke rebak-rebak Achat nya bejako, kitai tu ngemayuh nya peda kita sangkuh duko sumpit iya ke dikembuan kitai tu. Enti Agi bepuluh iko antu kitu empai chukup nya desumpit kitai pia deh ko bala sida iya betundi. Iya endang pia ah. Pia deh ko Achat. Mati kitai laban antu. Ukai nya baka mensia, enti mensia nyamai angka deh peda ulih laban kitai. Tang antu enti enda deh peda bekeni ko kitai ka. Ngelaban iya. Pia deh ko Achat bejako enggau sida iya. Nyadi orang ke nyebut munyi nya tadi bala ke nembiak-nembiak kenu ko bala orang ke rebak sida Achat nya sida kelanang sigi betundi nya deh ukai jako amat. Tang kena ngering ke bulu diri bala sida suring sida banga sida maung kenu ko orang ke nyebut utai ke munyi nya. Nyadi achuk enggau achat nadai laban malu ge achuk tu betundi entua pan bisi enggau dia. Dia meh sida iya nanya bah sapa kita ke bisi peneleba ge ba utai ke baka nya. Kati ku runding kita nama kitai tak ngerari kediri ari endur tu pia deh ko orang ke tuai ninga baka nya. Tuai rumah Giling lalu bejako enda sigi betul sangka aku tadi. Pia deh ko tuai rumah Giling enda patut orang ka ninggal ke rumah negap tu nadai duan orang sigi bisi utai nyadi. Ni bula aku pia deh ko tuai rumah Giling amat munyi ku deh nyunggal tang diatu kitai ga udah ditu kati runding kita nama kitai mindah ari tu. Malam tu, tau kitai tu agi ngetan ditu. Pia deh ko sida iya ga betanya enggau pangan diri. Nyadi kenu ko cherita ka mindah hari tu udah malam. Ngetan ditu antu nang kira dini hari legi ti munyi ku utai disebut Achat enda patut ga Achat nya bula bisi. Datai kitu enda nemu nama runding serukai nadai ke tu laban kitai sigi enda besedia ke utai ke baka nya. Pia deh ko sida iya nyadi ke puas puas sida ke berunding dia tuai rumah damu tuai rumah munsang bisi runding ooh selama tu bisi petua utai ke baka nya. Pia deh ko tuai rumah munsang seduai tuai rumah damu bejako. Nyadi tunu lunga kitai tu. Laban kita nemu enti duku ilang orang kelia eh anak iya nya bisi lunga dia lunga mit. Nya kena orang ngeraut utai semua nyadi utai memit enggai nyadi pantap enggau duku enggai raut enggau duku ngena lunga. Nya ke disebut tuai rumah Munsang enggau tuai rumah Damu bai tunu sida iya. Nyadi tunu ujak kitai ba rumah tu. Ke ni pemayuh kitai ke bisi lunga tak tunu magang. Angka nya amat ka nyadi. Pia deh ko tuai rumah Munsang enggau tuai rumah Damu. Nyadi ninga sida nyebut munyi nya, Apuh, amat nal. Bisi murah madah ke aku bekenya dalam mimpi pia deh ko Achat tunu lunga ujak ke ba. Tisi-tisi rumah tu. Nyadi meda bekenya laban api kena sida iya betunu ke utai tadi endang semampai bisi belama rengut rengut dia. Sayau nadai selukai enti bisi selukai tunu enggau selukai. Nyadi laban nya utai nya nadai tedambi sida iya lunga. Iya mudah mansau lunga tedujak sida iya ngagai tiap tiap tisi rumah tengah rumah nya dujak ke magang. Kenu ko cherita nyadi malam nya. Sida iya lalu ninduk kediri pulai ngagai rumah nya baru. Sida tu tinduk deruai ba rumah nya taja pun utai nya repa. Kenu ku cherita debalut akang melabok tang ruai sida nya agi ulih endur sida tinduk. Dia meh sida udah diintu udah da buai sida iya makal ke endur sida tinduk nya. Tang kapa enda perabung tanyu semua endang debalut akang melabok magang-magang. Nyo nama deh. Ma ke lemai nya iya ke nadai entu ingat ke utai ke baka nya bulih nal tinduk nyau sampai bekuruh kenu ko cherita. Nyadi bala sida ke tuai-tuai laban udah ingat ke utai munyi nya tadi enda entu ukai utai ulih laban nadai tinduk ari lemai nya. Kenu ko laban enggai ke enti nya datai maya sida tinduk. Ni nemu utai ke dujak sida ke tanah te enda bisa deh mati laban nya. Nya kebuah orang ke tuai-tuai enggai tinduk. Nyadi bala sida ke betundi tadi sida kelanang sigi ugai au bala sida suring sida bangga maung kenu ko cherita sida jumput sentu minggang enggau bala. Sida nya agi jenak enda tinduk laban ngarap ke orang ke tuai deh nemu agi ngatur utai ke baka nya. Nyadi Achat enggau Achuk enda mentu tinduk angka seduai nya ke nyu tuai agi runding. Sekali meh maya dini hari kenu ko cherita dia sida iya ninga munyi utai tak nyeru ari kiba rumah ari kanan rumah tang agi jauh amat kenu ko munyi utai ke nyeru nya tadi. Udah nya sida iya ngasai ke tanah asai ke berenyang asai ke bisi utai dentup kurang deh datai semak sida iya munyi utai menyelai. Nyadi sida ke tinduk nya tadi lalu digerak orang enda ngasuh tinduk bela besedia. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida ke tinduk nya tadi ninga utai ke nyau balat munyi baka nya. Bala sida ke ka betundi tadi nyau serekun sida iya. Enti munsuh enda sida tu beserekun berani diri sida kelanang sigi tu. Kenu ko nya. Tang sida nyau beserekun. Nyadi kenu ko bala sida ke bukai pan nyau nadai runding kira nganti aja nganti antu nya ke bisi niki ke iya sigi sumpit meh anti utai nya dipeda. Tang utai nya lalu empai dipeda empai datai dia ninga nyeru aja kenu ko. Nyo nama deh. Utai ke nyeru nya tadi lalu enda datai-datai semalam-malam nya. Kenu ko tak jauh diri ari endur sida nya lalu enda datai kiya tang utai nya mayuh dinga sida kiba kanan bisi magang mua belakang bisi magang ba rumah dia. Kenu ko nya nyadi nyau pagi hari nyau tawas. Nadai entu tinduk sida ke. tuai deh iya ke nangi. Bala ke nembiak ni ibuh bisi udah tinduk ma pun lemai nya. Nyadi dani pagi nya sida iya ngabas bekau orang nya ke dipeda sida ke bemunyi malam nya amat tau lenat tisi kin tisi babas kin kenu ko ta bisi ke bepuluh depa ari rumah nya ari utai ke dujak sida enta deh enda ulih ngenatai kediri ke iya. Kenu ko cherita nya sida meda apu enti kitai nadai runding nadai penemu temu kitai laban antu tu. Tu ukai siku dua peda kita bekau tu nyau lendap sigi amat nguan rumah tu. Antu tu. Pia deh ku sida iya. Antu nya ukai nguan rumah nya nya. Nya kada enda baka bubung iya nya. Sapa kia sigi dempa iya. Tang utai nya udah deh tunu ke sida besi tadi. Nyadi maya pagi nya berumban sida iya ninggal ke rumah nya kenu ko cherita. Tang lungga sida tadi chabut sida iya pulai baru laban nya utai ke Digemal sida enggau duku ilang sida iya ne nya. Dujak nyadi anak duku ilang dia. Nya beguna ga lungga nya. Nyadi chabut magang ngingat diri empu. Sida perlu mupuk ninggalka rumah nya tadi. Nyadi sida iya mupuk jam kitai pan mupuk ga nya. Empai tu empai kari datai ba menua Palin. Tang kati ku enggau udah datai ba setengah jam nyadi tinggal ka aku ditu cherita chat ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 19 dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari anang irau laban aku sigi tetap datai becherita merindang kita. Nyadi utai ke pinta aku minta kita subscribe, like and share. Ngajih kita semampai mujur dalam semua pengawa lalu bulih pengerai baka ngelama tu. Nya aja. Terima kasih.